Verulega hefur dregið úr krafti eldgossins á Reykjanesskaga. Mesta gosvirknin í sprungunni norðaustur af Stóra Skógfelli sem opnaðist í nótt. Eldgossið nær lengra norður en fyrri gos. Viðbragðsaðilar stóð í stappi við að forða forvitnum ferðamönnum frá því að verða sér að voða við eldstöðarnar. Margir freistuðu þess að ganga að gosinu þrátt fyrir lokanir. Kamala Harris var í gær formlega útnefnd forsetaframbjóðandi demókrata í Bandaríkjunum. Hún segir komandi kosningar með þeim mikilvægar í sögunni. Donald Trump eigi eftir að misnota vald sitt ná hann kjöri. Umtalsvert vatnstjón hefur orðið á Siglufirði í dag og skriður hafa fallið víða á norðanverðu landinu. Óvissustig almannavarna hefur verið virkjað vegna rigningar og skriðuhættu. Undirbúningur fyrir menningarnótt stendur sem hæst víða borgina og mikið framboð af alls konar viðburðum. Við lítum á undirbúningin í fréttatímanum. Gott kvöld. Verulega hefur dregið úr krafti eldgossins í Sundhnúksgígum. Þetta sjötta eldgossið á Reykjanesskaga síðan í desember. Mesta gosvirknin í sprungunni sem opnaðist í nótt. Hún liggur norðaustur af Stóra Skógfelli. Engin virkni sunnan Stóra Skógfells. Mengun frá gosinu berst til suðurs yfir Grindavík. Hrauntungan sem nálgaðist Grindavíkuvegi upphafi gossins hefur nánast stöðvast. Megnið af hraunrennslinu hefur verið til norðvesturs fjarri innviðum. Hraunið hefur breytt úr sér í tvær megin tungur. Vestari tungan hringar sig í kringum litla Skógfell. Hættumatskort veðurstofunar var uppfært síðdegis. Nú Grindavík appelsínu gul en var áður rauð. Vísindamenn telja ekki lengur töluverða hættu á hraunflæði þar. Enn talin töluverð hætta á hraunflæði í Svartsengi. Benedikt Sigurðsson, fréttamaður, þú hefur fylgst með eldgosinu í allan dag. Hvernig lítur þetta út núna? Já, þetta lítur nú bara þannig út. Ég veit ekki hversu vel þið sjáu þetta hérna fyrir aftan mig. En ef maður á að gera eitthvað tilraun til að bera þetta saman við það sem var að gerast hérna í gærkvöldi seint og í nótt, þá er þetta náttúrulega ekki svipur hjá sjón. Og þetta gos, já, einhvern tímann hefur lítið gos verið kallað óttalegur ræfill. Ég veit ekki hvort að þetta gos sé að enda í því. En það er allavega ekkert miðað við það hvernig það var í gærkvöldi og í nótt. Og það sem hefur bæst við eiginlega, að það eru þessi gróðureldar, það leggur hérna mikinn reyk í suður átt. Við stöndum hérna í miklum norðan garra og hann hefur ekki látið deigan síga, búið að blása á okkur hérna nánast í sólarhring. En þessi gróðureldar, þeir loga hérna glatt enda, er gróður mjög þurr. Og þegar að þurr gróður og svona mikill vindur fer saman þá vendar það bara á einn veg. Nú, eins og fram hefur komið þá hefur þetta gos eða þetta hraunflæði sem hefur komið upp, það hefur eiginlega svona kannski farið á þann heppilegasta stað sem var í boði, þar að segja mjög norðarlega og eiginlega langt frá Grindavík. Og ég var á ferðinni í dag í Grindavík og það mátti heyra á fólki þar að því var mjög létt. Og núna ég staddur hérna við Grindavíku veg, rétt sunna við Reykjanesbrautina, ásamt kannski, já, ætlaðs ekki vel á hanna 100 manns hérna. Allavega voru hérna 130 bílar hérna á veginum áðan þegar við töldum þá og við förum nú nánar í það hér á eftir. En hjá mér er bæjarstjórinn og mér langar til að byrja því að spyrja því. Það voru margir feignir þegar þið sáu hvað gerðist. Já, það er nokkuð langt síðan við gátum farið að búast yfir því að færa gjósa og það er auðvitað erfitt að búa við þessa óvissu lengi og vita ekki hverju við getum átt vona á. En og það var ákveðin léttir þegar að loksins fór að gjósa og í ljós kom að upptakasvæði var á þessum góða stað, þannig að innviðum voru ekki hættu. Ertu búin að heyra í Grindvíkingum í dag, að heyra hljóðið? Já, ég hef heyrt í þó nokkuð mörgum Grindvíkingum og það er svona létt yfir okkur að þetta skuli vera á þessum stað eins og ég segi og ekki að sjá að þetta komi til með að valda okkur vandræðum. Það er ekki að leggjast hraun að görðunum og við
vitum ekki annað en að þetta eigi að verða svona vandræðalaust. Auðvitað náttúrulega stóð síðasta gos yfir í meiri en þrjár vikur og það getur vel verið að malla eitthvað upp úr þessu áfram en það er líka ágætis aðdragandi að því að þetta nái til innviða. Hvað heldurðu með þessa gróðurelda hérna? Þeir eru víða. Já, þeir eru víða og það er mjög erfitt að eiga við á í svona hrauni eðli málsins samkvæmt og það hefur þurft að glíma við þetta áður. Það var verið notaðar skjólur sem að þyrlurnar bera hérna inn á svæðin og svona klöppur til þess að slökkva mosanum en þetta getur verið mjög erfitt. Það er náttúrulega misgróft hraunið en mér sýnist á heyrist það á slökkvilismönnum að þetta sé erfitt viðureignar. Það var einmitt það. Þakka fyrir þetta og þá segjum við sögu lokið hérna á Reykjanes skaganum í kvöld. Takk fyrir það, Benedikt. Og velkomin Kristín Jónsdóttir jarðeðlisfræðingur. Nú tæpur sólarhringur frá því að gosið hófst. Hver er staðan á því núna? Staðan er svo að það hefur dregið mjög mikið úr gosinu. Hraunflæði síðast hafa metið er líklega 100 rúmmetra á sekundu sem er bara rétt 1/20 af því sem það var í upphafi. Og það sem gerist í upphafi svona gosa er að hraunbreiðan dreifir hratt úr sér. En núna þegar að krafturinn hefur minkað svona að þá nær hún í rauninni ekki miklum, nær ekki að hérna þessi svona framenda ná ekki að mjakast neitt mikið áfram. Nei. Þannig að það svona frekar raun breiðan sé að þykna og svona smá spýjur sem ná út úr því. Veistu eitthvað, er eitthvað að vita hvað þetta er orðið mikið, hvað hann er orðið stór? Já, nýjustu mælingar sína hún er allavega 12 ferkilometrar. Og auðvitað stækkandi en sem sagt sko í raunni þú veist kanturinn er langt frá öllum innviðum og ég held að það er svona stóra fréttin og ánægilega getum við sagt að mjög ólíklegt að þessi hraunbreiða muni ná að nokkrum innviðum svona með við stöðuna í dag. Þetta er mjög heppileg staðsetning. Já, við getum sagt það og svona í fyrsta skipti sem að við sjáum hraun brjótast út svona norðarlega. Já. Við sáum í dag hvernig dökkur mökkur steig upp við litla skógfell, við sjáum þetta núna á skjánum, hvernig reis þarna upp, hvað var að gerast þarna? Þarna er kvikan að komast í snertingu við grunnvatn og við höfum séð þetta áður og við sjáum þetta einmitt oft svona í fyrstu dagana í gosi og þetta er eitthvað sem við höfum ekki miklar áhyggjur af, við höfum séð að þetta er mjög staðbundið og þetta er mjög óverulegt magna af ösku sem verið til þarna og hefur ekki áhrif á flug eða annað. Nei, og það er engin, útlit fyrir að þetta hafi nein áhrif á flug þarna í yfirleitt þetta gos. Nei. Nei. Sko, vitum við eitthvað sko, hvert liggur hraunrennsli? Það hefur verið að gera þessi kort sem sagt, þessi hraunflæðis kort að reyna að spá fyrir um þetta. Mm-hmm. Getum við eitthvað sagt til um þetta? Er einhver hætta þetta náu til dæmis Reykjanesbraut? Já, eins og ég sagði þá teljum við það frekar ólíklegt svona meða við stöðuna, meða við hversu hratt dregur úr þessu og hérna hraunbreiðan, hún er að vaxa til norðvesturs en sem sagt, hún er ólíklegt til að vaxa neitt mjög mikið eða ná nokkri nálað við þessa innviði. Akkurat. Við bara þökkum þið kærlega fyrir komuna hingað í myndur og fáum að fylgjast áfram með Kristín Jónsdóttir. Takk. En fjöldi fólks fór að virða gosið fyrir sér. Það sést vel frá Reykjanesbraut. Hámarshraði var lækkaður vegna bíla sem fólk skildi eftir út í vegakanti. Sumir fóru inn fyrir lokanir í vonum að sjá betur til gosins. Við erum hérna það bil 2 kílómetrum norðan við nyrsta enda sprungunar sem opnaðist hérna í nótt. Og álíka langt hérna fyrir ofan þá sjáum við bíla keyra eftir Reykjanesbrautinni. Það er því kannski ekki að furða að fólk hafi viljað freista þess að ganga frá Reykjanesbraut niður að gosinu. Í nótt þurfti að sækja slasaðan göngumann. Maður hrasaði og öll líknum fótbrotnaði sá göngumaður og það var í nótt. Lögreglan á Suðurnesjum stóð í ströngu fram eftir morgni þar sem margir lögðu út í kanti á Reykjanesbrautinni en það gæti skapað verulega slysahættu. Við tókum þar niður hámarshraða í dag og vonum að allt fari vel. Hádegisbil var Grindavíkur vegur opnaður að hluta á ný. Þaðan sést mjög vel til gossins. Sumir létu sér það þó ekki næja heldur héldu út á úfið hraunið í vonum að komast nær. Obviously, the closer you get, the more excitement you get also, so... It's the first time I never saw lava. We want to see it up close.
Because from our hotel we saw light in the sky, but we want to see the lava for real. When did you hear about the eruption? It was last night at about 10 o'clock, and we had been 200 kilometers away north. You came back just to see the eruption? Yesterday night at 2 o'clock, we went here. Fólk hélt ótraut áfram þrátt fyrir lokunarskilti og tilraunir björgunarsveita til að smala fólki frá. Aðrir komu sér vel fyrir í stúkusæti og nutu sjónarspilsins. Hjón sem voru í Grindavík heyrðu ekki í viðvörunarlúðrunum í nótt fyrir þau höfðu lækkað í sjónvarpinu. Þau segja hljóðin utan dyra hafi þó mynt á bíómyndir frá seinni heimstyrjöld. Þetta er ekki þægilegt. En þetta er svo sem eitthvað sem bara sem við erum búin að búa okkur undir. Hjónin Eiríkur og Sólveig hafa dvalið í Grindavík upp á síðkastið og lýstu því í sjónvarpsfréttum klukkan 19 í gær. Við bökkum bílunum í innkeyrsluna og erum tilbúin að skottast í burtu ef að sírenurnar fara í gang. Og það var nákvæmlega það sem þau þurftu að gera rúmum tveimur tímum eftir að fréttin birtist og tóku þetta myndband á leið úr bænum. Það taka Suðurstrandaveginn heim. Það var nú reynda þannig að hérna, dóttur okkar hringdi, hún í björgunarsveitinu og fekk boð þannig að við vorum sérst ekki alveg að heyri þetta, vorum að hlusta á sjónvarpið og þannig að það var hún sem sagði okkur þetta en svona leiðum við lækkuðum í sjónvarpinu og þá heyriðum við þetta vel. En þetta er kannski, má hérna benda á það að kannski þarf að heyra aðeins hærra í lúrunum en svo þegar við komum út er þetta alveg svakalegur hávaði sko. Þau hafi verið vel undirbúin. Ég hef nú sagt það sko með okkur mannskepnuna, við erum svo furðulega, það eins og við getum nánast öllu vanist og þannig að það ekkit panik, en þetta ekkit þægilegt og þessi lúrar, þó að við höfum ekki alveg heyrt í þeim fyrstu sekundunar, að þá þetta bara óþægilegt, þetta svaka hávaði, minni bara á bíómyndir úr seinni heimstyrjöldinu sko, þegar sprengju lúrarnir fóru í gang. Eiríkur segir að þau séu ekki hrædd og ætlaði að snúa aftur í bæinn leið og þau geta. Það er bara okkar draumur og við getum bara flutt heim og verið heima og þessum djöfulgangi farið að ljúka sem er fyrir löngu orðið miklu meiri nóg fyrir okkur grindvíkinga. Þá ljúkum við umfjöllun eldgosið að sinni. Maður var í dag úrskurðaður í gæsluvarðhald til 30. ágúst grunaður að hafa orðið hjónum að bana í Neskaupstað. Rannsókn lögreglu beinist meðal annars að því hvort vopni hafa verið beitt við verknaðinn. Umfangsmikil rannsókn hefur staðið frá því í gær á andláti hjóna á 80-aldri í íbúðarhúsi við Strandgötu í Neskaupstað. Það eru aðilar sem að hafa samband eða reyna að hafa samband við þau látnu og gengur ekki og þá farið að kanna hverju sætir og lögreglu síðan tilkynnt í kjölfarið og þá fer þessi rannsókn á stað. Aðstæður bentu strax til saknæms atburðar og beindist grunur að manni sem hafði ekki á brott á bíl hjónana. Hann var í kjölfarið handtekinn í Reykjavík. Kristján segir mannin ekki hafa tengst hinum látnu nánum fjölskylduböndum. Rannsóknin mun væntanlega leiða það betur í ljós hvernig nákvæmlega þeirra tengslum var háttað eða hvort. Er talið að maðurinn hafi banað hjónanum? Það er einn aðili sem að liggur undir grun. Aðrir ekki og sá aðli er í haldi lögreglu. Er ljós hvort að vopnu var beitt þarna í húsinu? Það er til skoðunar. Það er ekki ljóst en þó nei. Maður var yfirheyrður í gær og nokkur vitni hafa gefið skýrslu hjá lögreglu. Kristján segir reynt að ná utanum atburðarásina og ferðir mann sinn fyrir og eftir þennan atburð. Þar sé meðal annars notast við gögnum kortanótkun hans. Vettvangsrannsókn stendur enn í Neskaupstað. Úrhellisrigning og bilun í fráveitukerfi olli því að flætt hefur inn í þó nokkur hús á Siglufirði. Umfangsmiklar aðgerðir hafa staðið yfir í bænum í allan dag, en úrkoma hefur ekki mælst jafn mikil á svæðin í tæpan áratug. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissu stigi á svæðin. Úrkoman hér hefur verið gríðaleg í alla nótt og í allan dag, þar sem að við degi. Það sem gerist utan allar þeirra úrkomi sem hér er að það bilar einn dælubrunnur af þremur í bæjarfélaginu sem að hefur bara keðjuverkandi áhrif og veldur að hluta þeirri vatnsöfnir sem að hér er. Veitið eitthvað hvað veldur svo í bílum? Nei, ég hef ekki fengið upplýsingar á það. Og eins og sést að yfir mikið vatn safnast fyrir á nokkrum stöðum í bænum, þá hefur flætt inn í allavega sex hús og ljóst að tjónið er mikið. Við fengum aðstoðabeiðinni klukkan 7:10 í morgun að það væri vart fara að flæða húsum
og við eðlilega brugðumst strax við og fórum út með dælurnar. En það er aðgerðir sem við höfum verið hér í bara frá því morgun er náttúrulega bara að reyna að dæla vatni í burtu. Hús Þórðar Georgs Andersen er eitt þeirra húsa sem flæddi inn í. Þetta er langt frá því að vera í fyrsta skiptið og hann er langþreyttur á stöðunni og kallar eftir aðgerðum frá bæjaryfirvöldum. Já, ég vaknaði klukkan 3 í nótt. Það er einhver rakaskinur í höstum á mér. Ég sagði mér að eitthvað væri að skýja. Þannig að ég fór niður og það var alltaf flotti. Þetta er ekki fyrsta skiptið sem þú lendir í þessu? Nei, þetta er ekki fyrsta skiptið. Þetta er númer 41. Kerfið það virkar ekki henni í bænum. Hérna á eyrin allavega. Sjáu þið að náu að leysa þetta sem eru mest aðkallandi bara í dag? Já, við erum farin að sjá töluvera mun bara hér á svæðinu hér í kringum okkur sem við stöndum á núna. Þannig að veitukerfið er þar sem að bílunin er eitthvað farið að taka við sér. Þannig að við höfum sér töluverða hérna mingunni á vatni núna bara í hádeginu. Skriður hafa fallið víða en ekki valdið tjóni á innviðum eða húsum. Spár gera ráð fyrir áframhaldandi úrkomi í kvöld og í nótt en að það drægi úr henni á morgun. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi vegna rigningarinnar og aukinnar skriðahættu. Vegagerðin hefur lokað Siglufjarðarvegi frá Hrauni eða Strákagöngum vegna grjóthruns. Þá út í heim. Forsetakosningarnar í Bandaríkjunum eru þar mikilvægust í sögu þjóðarinnar, sagði Kamala Harris þegar hún tók við útnefningu sem frambjóðandi demókrata í gærkvöld. Hún segir að Donald Trump eigi eftir að misnota vald sitt verði hann aftur kjörinn forseti. I accept your nomination. Þetta var stærsta stund landsþings demókrata sem lauk í Chicago í gærkvöld, en það fór svo að sumir gátu ekki haldið aftur af tilfinningum sínum. Harris sagði kosningarnar með þeim mikilvægustu í sögunni og sneri sér svo að því hvernig hætta væri á misnotkun Donalds Trump á forsetaembættinu. Not to improve your life, not to strengthen our national security, but to serve the only client he has ever had. Himself. Harris lofar hins vegar að vera forseti allra bandaríkjamanna og fylgja grundvallar gildum bandaríkjanna. Our nation with this election has a precious, fleeting opportunity to move past the bitterness, cynicism, and divisive battles of the past, a chance to chart a new way forward. Þinginu lauk síðan á því að blöðrum í litum demokrataflokksins var sleppt við mikinn fögnuð. Starfsmenn United Center fóru svo í að sprengja blöðrurnar þegar fundargestir voru á bak og burt. Velkomin Silja Bára Ómarsdóttir, þú ert prófessor í stjórnmálafræði. Hversu sterkan byr gefur þetta þing demokrat? Þau koma þetta út úr þessu með svona greiðlega sterkan anda, sameiningu og gleði. Það er spurning hvort að það bætist við í fylgi eða hvort að þessi sveifla sem yfirleitt kemur eftir landsþingið, hvort hún hafi verið komin þegar Harris tók við sem frambjóðandi eða var ljóst að hún er í frambjóðandi. Akkurat. Þannig þú er ekki alveg að spá hvort að það bætist við í allt. Nei. En til hvaða kjósendahóps þarf Harris að höfða til þess að eiga líkur og sigri? Það sem að kannski hefur gerst nú þegar er að hún hefur náð til unga fólksins. Það hefur skapast svona stemming og áhugi aftur og meðal ungs fólk sem að hafði mist áhugan og stjórnmálum þegar Biden var frambjóðandinn. Mm. Og svo er líka það sem að kallaði svona hópur sem að þoldi hvorugan frambjóðandinn. Að það er möguleiki að sem annars hefur dreifst á svona þriðju svona spilliframboð að þau myndu núna koma til Harris. Mm-hmm. Er eitthvað hægt að segja til það hvernig er líklegt að kosningabaráttan þróst núna næstu mánuðin? Það kannski, ég held að fjölmiðlar muni pressa mjög mikið á Harris núna að hún fari að koma í viðtöl, hún eru ekki veitt nein viðtöl frá því hún tók við og það held ég að gangi ekki mikið lengur og hvort að við förum að sjá meiri áherslur á málefni, þar stendur hún veikar í mælingum gagnvart Trump, hann svona fólk telur hann vera sterkari, hvað var það, landamærin og efnahagsmál og fleira. Þannig að hún þarf að fara sennilega að koma fram með sterkari málefna áherslur. Akkurat, þau eru ekki tveir einu leikmennirnir í þessu spili vegna þess að rétt áðan tilkynnti Robert Kennedy sem hefði boðið sig fram sjálfstætt að hann hefði gert hlé á kosningabaráttu sinni. Og við skulum sjá hvað hann hafði að segja. After all the polls consistently showed me beating each of the other candidates both in favorability and also in head-to-head matchups.
But I'm sorry to say that while democracy may still be alive at the grassroots, it has become little more than a slogan for our political institutions, for our media, and for our government, and most sadly at all for me, for the Democratic Party. Það, svo sem kemur fáum á óvart, hann hefði kannski aldrei möguleika að verða forseti, en hvaða áhrif hefur þessi ákvörðun hans og stuðningu við Trump á kosningabaráttu? Kennedy hefði var að mælast á tímabili með alltaf 10% stuðning, en leið og Harris var skipt inn á fyrir Biden, þá datt það niður í svona 5%. Ef hann væri inni, þá þyrfti hann að hafa í raunur fá ofboðslega lítið fylgi til þess að snúa kosningunum Trump í vil. Að taka bara mjög lítið af Harris. Þannig að hans fylgismenn í raunur eru hallari undir Trump, þetta styrkir hann kannski, en margir hins vegar eru þá, vegna þess að Biden ekki frambjóðandinn, eru þá að fara skipti yfir sem annars myndu venjulega kjósa demokrátana. Þannig að þetta gæti verið úrslitaatriði samt. Já. Þetta spennandi. Þetta spennandi. Við fylgjumst áfram með þessu. Takk fyrir komuninga í myndir, Silja Bóra Ómarsdóttir. Hingað heim því hátt í 50 skólabörn og ferðamenn veiktust í Emstruskála í Rangárvallasýslu og Básum í Þórsmörk. Talið að fólkið hafi smitast af nóróveru. Björgunarsveitir fluttu hópana niður af hálendinu og Hvolsvöll í dag þar sem söfnunarmiðstöð var opnuð. Fólki var flutt í samráði við Heilbrigðisstofnun Suðurlands og sóttvarnalækni. Verið að rekja smitin. Fyrir mánuðinu veikti stór hópur í hálendisferð á Rjúpnavöllum í Rangárþingi í ytra. Þá greindust minnst 60 manns með nóróveiru. Menningarnótt Reykjavíku verður haldin á morgun. Venju samkvæmt verður boðið upp á fjölmarga viðburði þar sem list og menning af nánast öllu tagi verður í boði. Meðal atriða eru stórtónleika Rásar 2 og stendur undirbúningur þeirra nú sem hæst. Jú, það gengur allt saman mjög vel hérna niður á Arnarhóli. Hér fólk búin að vera að síðan í gær að setja upp og gera klárt fyrir þennan stóra viðburð, tónaflóð á menninganótt, sem er sko þjóðarviðburður. Það þannig að tveir af hverjum þremur Íslendingum verður að fylgjast með tónaflóði hérna á morgun, hvort sem að þau eru á hólnum, eru að hlusta á Rás 2 eða að horfa í sjónvarpinu á RÚF. Og hérna verið að setja allt upp, það Hérna sem sagt svona aðstaðan fyrir listafólkið sem að að fara að koma fram með okkur á morgun svo að vera að gera allt klárt hérna á sviðinu. Hér fjöldi manns búin að vera aðeins við sagði síðan í gær að setja þetta upp og verða hérna alveg fram á annað kvöld. Þegar að veislan hefst klukkan kortir í 8. Það fullt af frábæru tónlistafólki sem ætlar að heiðra okkur með nærveru sinni. Til dæmis GTRN, Friðrik Dór, XSX, Rottvelurhundar, Sigga Beintins, Pretty Boy Choco eða Patrick. Og svo fáum við líka nýtt og efnilegt tónlistafólk til liðs við okkur sem ætlar að skemmta okkur hér á Arnarhóli. Og vonandi verður bara hóllinn fullur af fólki í góðu veðri. Veðurspáin allt í lagi. En svo líka hægt að fylgjast með einhvern eins og ég segi að þetta þjóðar viðburður hlusta á einhverju útvarpinu eða horfa í sjónvarpinu á RÚF. Við bara sjáumst vonandi press annað kvöld. Þá skulum við sjá hvernig viðrar á menningarnótt annað kvöld. Í kvöld og nótt dregur smám saman úr vindi og úrkomu og gular viðvaranir vegna úrhellis og hvassviðris norðan og vestan til á landinu falla úr gildi. Á morgun verður norðlæg átt á landinu yfirleitt 5-10 metrar á sekúndu. Víða dálítil væta norðan til en yfirleitt bjart og þurrt sunnanlands. Hiti 5-15 stig, mildast syðst. Og það Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Víkingur í góðri stöðu fyrir seinni leiksinn í umspili sambandsdeildarinnar í fótbolta. Liðið tók á móti Santa Coloma frá Andorra í gær og fóru heimamenn á kostum. HK og KR mættust í bestu deild karla í fótbolta í gærkvöldi. Óhætt að segja að leikurinn hafi verið kaflaskiptur. Og landsliðsfólkið Jóhann Berg Guðmundsson og Hildur Antonsdóttir skiptu bæði félagslið í dag. Jóhann Berg fer til Sáti Arabíu en Hildur til Spánar. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Verulega hefur dregið úr krafti eldgossins á Reykjanesskaga. Mesta gosvirknin í sprungunni norðaustur af Stóra Skógfelli sem opnaðist í nótt. Viðbragðsaðilar stóðu í stappi við að forða forvitnum ferðamönnum frá því að verða sér að voða við eldstöðarnar. Margir freistuðu þess að ganga að gosinu þrátt fyrir lokanir. Kamala Harris var í gær formlega útnefnd forsetaframbjóðandi demókrata í Bandaríkjunum. Hún segir komandi kosningar með þeim mikilvægar í sögunni. Umtalsvert vatnstjón hefur orðið á Siglufirði í dag
og skriður hafa fallið víða á norðanverðu landinu. Óvissustig almannavarna hefur verið virkjað. Næstu fréttir verði útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. Á rúf í kvöld. Tzatziki, pappi og ólífustríðið er sænsk fjölskyldumynd. Pappi Tzatzikis neyðist til að selja ólífuræktina sína sem er honum allt. Shakespeare og Hathaway, breskur sakamála þáttur hið sérkennilega tvíeyki Luellu Shakespeare og Frank Hathaway, einkaspæjara sem fást við margvísleg sakamál. Paradísardaman mín, bresk gamanmynd bandaríkjamann sem erfir íbúð í París en bregður í brún þegar hann kemst að því að hann má ekki rifta leigusamningi við mæðgur sem búa í íbúðinni. Olympíumót fatlaðra hefst 28. ágúst. Að þessu sinni teflir Ísland fram 5 keppendum sem keppa í sundi og kúluvarpi.